Basadi ti prasaro khata thui khodi o cher jagya borok ni bwsaro kebo cherya phano kaito si tong khoble tonwanu bono chungno bini khuriwo mapha kwri rokni bo se mapha kising kwri rokni bo se kising nokphang kwri rokni bo se nokphang tei bono taknaisa tei nono taknaisa bo se yaphang aboni bagui phaidi hani khajani tiprasaro rangma manju laiyanu tei poito khlailayanu hakese single tongnai mol brum brum kathang o okhijak rokno bose chamungrugo lama kwri rokno bose lama phulugo tei khibjak borok rokno kusubjak borok rokno khairo gui bole bamsana naibo aboni bagui phaidi ani joto tiprasarao thansakhe khuk kaisakhe aphano ani apha hanoi erilaimano hambai norokno kai tornang sako